Halo teman-teman, pada video kali ini saya akan membahas mengenai eh, filter, elemen, dan transisi pada Filmora ya. Nah, untuk pertama mungkin eh, saya akan menambahkan filter dulu ya. Jadi filter ini juga merupakan sebuah media yang sudah terdapat dalam aplikasi Filmora. Nah, untuk filter sendiri, ini teman-teman bisa ke bagian media panel terlebih dahulu ya. Kemudian klik di bagian menu efek. Nah, di sini sudah terdapat beberapa efek yang bisa teman-teman gunakan ya. Jadi semisal ya seperti ini ya. Nah, untuk preview teman-teman bisa double klik kemudian di play seperti itu ya. Nah, semisal saya akan menambahkan efek yang ini misalnya ini seperti ini ya. Nah, ketika nah untuk menambahkan teman-teman tinggal diseret aja di bagian timelinenya ya. Oke, nah nanti hasilnya akan seperti ini. Oke, jadi ada filter efek yang seperti ini ya. Jadi di bagian pinggir-pinggirnya ini hitam. Nah, untuk propertiesnya ini bisa teman-teman klik kanan, show properties atau double klik ya. Nah, di sini untuk silent film ini, jadi efek atau properties yang bisa diatur itu hanya di bagian alfanya saja ya. Jadi seberapa kadar itemnya ini. Nah, mungkin untuk efek yang lain ini akan berbeda-beda pengaturannya ya. Oke, mungkin kita coba yang ini. Oke. Oke, ini kalau yang ini ada warna ungunya ya. Oke, ternyata sama ya. Jadi untuk pengaturannya yang bisa disetting itu adalah di bagian alfanya saja. Nah, jika sudah klik OK. Nah, kemudian untuk menghapus itu sebenarnya hampir sama saja dengan media atau akses lain yang sudah ditambahkan ke dalam timeline. Jadi tinggal teman-teman klik, kemudian klik kanan, lalu delete, atau klik, kemudian tekan tombol del. Oke, itu untuk cara menghapusnya ya. Nah, kemudian teman-teman ini kalau semisal banyak ya, ini kebetulan banyak juga, dan kalau semisal teman-teman tahu nama filternya, tapi kesulitan untuk mencarinya, itu teman-teman bisa memanfaatkan fitur pencarian yang ada di sini. Nah, misal saya cari yang isi kata film ya. Nah, jadi nanti efeknya ini akan difilter sesuai dengan pencarian teman-teman. Atau bisa juga teman-teman tambahkan efek ini atau efek yang disukai teman-teman ke dalam favorit. Nah, semisal yang ini ya. Jadi ini bisa teman-teman tambahkan ke dalam favorit ya. Jadi diklik di bagian hatinya ini atau klik kanan add to favorit. Nah, kalau sudah ditambahkan itu nanti akan muncul di favorit. Tinggal teman-teman pakai gitu ya. Jadi ini sama saja konsepnya seperti wishlist. Nah, yang selanjutnya selain efek,
Jadi di Filmora ini juga ada yang namanya elemen ya. Nah, elemen ini sebenarnya bisa dibilang seperti efek juga ya, cuma ini merupakan komponen kecil ya. Jadi kalau yang efek itu untuk filter keseluruhan video, nah ini mungkin jadi ada beberapa komponen semisal untuk yang ini ya. Jadi kalau kita preview untuk komponen yang ininya aja, jadi yang putih itu aja, jadi seperti itu. Terus misal yang ini. Oke, jadi ini di bagian bintangnya aja, kayak gitu ya. Nah kalau untuk menambahkan ke timelinenya itu sama ya, jadi tinggal di drag ke timeline. Nah nanti kalau diputar itu hasilnya seperti ini. Oke, jadi ada efek bintangnya ya. Nah, untuk mengatur durasinya, itu teman-teman bisa klik kanan pada komponennya, kemudian klik speed and duration. Nah, di sini kalau mau memperpanjang durasinya, mungkin speednya diperlambat ya. Oke, jadi nanti hasilnya sekitar 2 detikan. Nah, jika sudah, klik OK. Oke, jadi ini durasinya agak lebih panjang ya. Di hasilnya seperti ini ya, akan lebih lambat. Nah kemudian untuk menambahkan ke favorit itu sama aja ya, jadi tinggal klik yang hati ini atau klik kanan add to favorite. Nanti akan muncul di favorit ini ya. Nah untuk menghapus elemen ini sama saja seperti efek tadi ya, atau aset-aset lainnya. Jadi tinggal klik kanan kemudian delete, atau diklik kemudian tekan tombol delete pada keyboard. Nah itu mengenai elemen ya. Yang selanjutnya itu ada yang namanya transisi. Nah, transisi ini sebenarnya hampir sama kalau seperti PowerPoint ya. Jadi perpindahan slide itu kan ada transisinya. Nah, ini biasanya transisi ini digunakan untuk perpindahan skin antar video. Oke, nah semisal seperti ini ya contohnya. Nah, ini saya potong dulu. Oke, ini saya potong. Ini saya hapus ya. Nah, kalau tanpa transisi, ini kan hasilnya langsung tiba-tiba seperti ini, tek, kayak gitu ya. Nah, agar lebih bagus atau lebih ini, teman-teman bisa menambahkan transisi. Nah, untuk menambahkan transisi, itu teman-teman bisa ke bagian media panel, kemudian di menu transition. Nah, untuk transisi sendiri, ini ada banyak jenisnya ya. Nah, jadi teman-teman bisa coba preview dulu. Nah, nanti hasilnya seperti ini. Gitu ya. Nah, untuk jenis transisinya ini ada banyak. Nah, silakan disesuaikan dengan keperluan teman-teman ya. Nah, ini semisal saya coba pakai yang ini. Nah, untuk menambahkan itu tinggal teman-teman seret ke bagian ini ya. Jadi di antara dua skin yang akan ditambahkan transisi. Nah, untuk hasilnya ini kita tunggu hijau dulu ya. Nah, hasilnya akan seperti ini ya. Oke, jadi kurang lebih seperti itu. Nah, untuk delete tinggal klik ininya, klik kanan, delete, seperti itu ya. Jadi sama saja seperti aset-aset yang lainnya. Oke. Yang terakhir mungkin mengenai efek suara ya. Jadi di Filmora sendiri ini juga sudah terdapat
Jadi di bagian media panel ini, di bagian audio itu ada sound effect. Nah, sound effect sendiri ini biasanya kita gunakan ketika ada momen-momen khusus ya. Jadi misalnya pas klik, atau misalnya jatuh, atau efek tepuk tangan seperti itu ya. Jadi seperti ini kurang lebih. Nah, perlu diingat bahwa untuk di aplikasi Filmora ini lisensinya itu tidak bisa digunakan untuk monetisasi ya. Jadi teman-teman hanya bisa menggunakan efek yang ada di sini untuk video-video yang non-profit istilahnya. Nah, jangan khawatir. Jadi saya punya referensi, itu namanya YouTube Audio Library ya. Nah, mungkin ini sudah pernah saya jelaskan di bagian video persiapan dan bagian video yang teknik editing audionya. Nah, di sini selain musik, di YouTube Audio Library ini juga sudah terdapat efek suara. Nah, jangan khawatir, yang di sini ini lisensinya semuanya gratis ya. Jadi teman-teman bisa menggunakan efek yang ada di sini itu baik video yang dimonetize atau tidak ya. Jadi teman-teman bebas menggunakan. Nah, untuk menambahkan efek suara ya, jadi kalau kita menggunakan yang dari audio bawaan dari Filmoranya, itu bisa teman-teman tinggal langsung drag ke timelinenya ya. Nah, ini mungkin posisinya akan berada di sebelah bagian bawah ya, karena di bagian bawah ini adalah khusus untuk audio. Nah, di atasnya ini baru untuk video ya. Jadi kurang lebih seperti itu. Nah, untuk yang download dari YouTube Audio Library, nanti silakan ditambahkan atau diimport terlebih dahulu di Media Library ya. Nah, kemudian untuk hal-hal yang bisa disetting di efek suara ini sebenarnya sama saja dengan audio ya, atau yang sudah pernah saya jelaskan di video teknik editing audionya. Jadi bisa mengatur fade in, fade out, kemudian ini apa namanya, volumenya ya. Jadi kurang lebih seperti itu. Nah, mungkin sekian penjelasan yang bisa saya jelaskan mengenai transisi, elemen, dan efek suara ya. Sampai jumpa lagi di video berikutnya. Terima kasih.